Bhí gá le haimirt ag Champíní Chiaráin dó agus Craobh na bhíon scata Aireagal Chiaráin le taxláán an about Chiaráin. An Aireagal dríoch le Canis as a chéile risint, nó an Aireagal Champíní séidir Coill Chlochair Naomh Muire rana cotínta a chlí. Más Tír a haman trátarta. Rístúil, bádúir mó féin Hortenson caiise bheith cuairmach gal na hoitin na chailún teach fós, se le bh mó na park rísin sánis agus crotainna se chuiristeach so glúisteach an sochacha. Sos na park ló se le fachta an lánta sístíigh an sun sin éon captéin an Mark Bradley an fé scór an so le ciúis na brog an council na fiachan go mahfuil beag a brapán amach an Arden in chiadbáta Tyrone an scór sin aimse ag Mark Bradley. Aireagal Chiaráin a ríiste Congracht an lína dahad a cúig an salt luas a chuiristeach so glúisteach na níos an sochacha an féidir le Scór a háit níos an sons, tús a chuir leis na scór na Tyrone na Cosantóirí an son na chitlí ar hóid a háach ní féidir láimh a chuirma sé chur a háris an drasnánig a rúirí Cavanagh. Ríist, tósta leis an imirtid sa, Coill Chlochair, trastan na park a ráise a ríist agus, well, a fnach chun písa beag spás a háit, a haim siú spás éigin níos an sa, se chun fearlár na park sin an Tyrone na McCann, an scuí sé fé scór, Cosantóir Cataweg an sunnige, an council na mach sos a spéir, be sé árdach an stólan go me sé crín, an council chur a háris an drasná go maithage. Rís ní feicead ar an gháir na sa, náid a tí an taobh, na bádí cinúnach an sa Tyrone na stólam hénig a ríist, se chun inis, Aireagal Chiaráin siad scór éigin na cháit, agus dul chun cíine dhéanamh ar clár a scór. Ríiste se rodéigin dach rathún is an sácha stachlód sa se chun ferid ar chunta fearmháil Cataweg an sunige stach sa hól. Gréifna an sunige Peter Hart. Ferid ar chunta sin an sunna ta Spórt an clasíocht an sun chun le hoitin a chur stach sa hól bhí míá leis a bádóir. Aireagal Chiaráin trastan na parke well an báda sin cinúnach fachtan sun. Ige Peter Hart a sé gimmert ar nachad Tyrone agus well, sé mahol na park a faoi láthair. An glúisteach fós amach a raig an son féidir ó scór eile háit an fear atá a Craobh Ganzi, ifid a fé héan sin Coill ó Eoghain agus háris an drasnáige agus Aireagal Chiaráin chun cínige le haimid sa. Se le bhrís fachta aige, Coill Chlochair an sunna mecht stach leis an módíir chun sa háisiad, se chun Padraig McGurr, Cadéirigh an réiteoir an sa sé stracha chun talún bhí blocáil ar leor an sun, ach well an gháláimh. Curamach again réiteoir an sun, be kick Erica Brunton sahaga. Speg deis is go scór a háit an sa an spotta. Well, se chun inisiad an féidir le bád a háit an sagus an council ísal am na talún at sagus tábháilte stig again mádóir. Denta go húntaach ar fad an sun again mádóir at sigin sun. Well, deis úntaach an sun again Coill Chlochair bád a háit a chhfuil bádóir. Aireagal Chiaráin is stigin sun again go húntaach ar fad stoppa chur leo. Se le fós sig sa chún an sa. For tachtamach an sa well. Ruach earlier hóid an sunnige. Coill Chlochair denta go maithan é sin a gáil tar náis a chúna fear a gimmert na cúil Tyrone. Sin Michael Rafferty trasna ráise de jo iver fé héan a scór bháin fachta go siúd sa chiad le sin Coill ó Eoghain ha ceanna le aimse go siúd. Mig an báda sin cinúnach Tyrone bhí deis an sunna cáin spota a chfuil chur stop leis agus sus na park a ríis na sol leis an módíir a chéchan spás an is ha fachta go fearlár na park an sa. Féidir le scór in eile háit an is an sa. Berna sin a leidú písa beag hen an éile nád a seacht. Caffar scór a háit an son council shot a stachhfuil se sin hamacht háris an drasná an tá. Denta go húntaach ar fáil an son. Ge fear iver Cahar Diag an son sin Oran Robinson. Rís trastan buscad sa. Táin sér he buint leis an na Cosantóirí denmh go má Peter Hart fáiltí le hóta nach an réiteoir amach stach a ríist an sa cadéire agus well bhfuil kick Erica eile brunta ag an réiteoir an son. Agus beag deis eile inis sa có an spotta. Se chun inis an lánta sí agus a stach sa hól ar a bhéon darúd leis a council ó Mark Bradley. Agus níos ní feic atarach an taon bád a bháin. Tá for scór na níos a háilt an bearna sin. Oscailteach a ríiste go haspás a buint leis an sa có trasna bhusca rééis a seo dain séar a buint leis agus Craobh is stach sa hól. Bé Nathan Donnelly a stólam a bhí ann, Ganzi iver a seachtaíag a chahabhaige. Ar hód dain séarach trasna bhusca. Sé, bhí sé Donnelly bhí ann chun an dornach ar leis agus bád a luch for fachtacha. Feicead ar an gháir na sa. Caffar a bheith cuairmach in is an son í hen bhas a bheith. I tuairt na kickan na séra wet sa se chun Peter Hart. Ha tahí gan versa, ha sé ta spáint tahí an sa bhfuil an council crocht a congracht an bollige cadéire séad ha beag an brachbán amach an áda bhfuil chluithe buit in isige Peter Hart. Cadéirigh a réiteoirlinn. Sinead fadóg dar nach sétan sa Tyrone an réiteoir. Well Aireagal Chiaráin an puinte dar nach fachta go Mark Hart leis an anna hásta leis a Tyrone.